وسلم ثم الى روح جميع الصحابه والكرامه لرسول الله اجمعين ثم الى روح جميع الاولياء والعلماء العاملين والشهداء والصالحين ثم الى روح والدينا ولمشيخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق الواجبه علينا ومن احسنا ومن احبنا ولمن اوصانا بالدعاء وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بسر النبي وال النبي وبسر الفاتحه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمنا بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لا ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إثما كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله تامت من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله تامت من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله تامت من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله وبالإسلام دينا وبمحمد النبي رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله الحمد لله
والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطن وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطن وظاهر. آمنا واليوم الآخر تبنا إلى الله باطن وظاهر. يا ربنا واعف عنا والهم الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا والهم الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وله الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام أمدنا على دين الإسلام. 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 يا قوي ويا متين اكفنا شر الظالمين. يا قوي ويا متين اكفنا شر الظالمين. يا قوي ويا متين اكفنا شر الظالمين. أصلح الله أمور المسلمين وصرف الله شر المذين. أصلح الله أمور المسلمين وصرف الله شر المذين. أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المذين. يا علي ويا كبير يا عليم ويا قدير يا سميع ويا بصير يا لطيف ويا خبير. يا علي ويا كبير يا عليم ويا قدير ويا بصير يا لطيف ويا خبير. يا علي ويا كبير يا عليم ويا قدير يا سميع ويا بصير يا لطيف ويا خبير. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. استغفر الله بالبرايا استغفر الله من الخطايا. استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا. استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا. استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا. لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
الله لا إله إلا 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 الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن أهل بيته المطهرين وصحابه المهتدين والتابعين لهم بإنسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة لروح سيدنا وحبيبنا وصفينا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وإلى روح سيدنا المهاجرين إلى الله محمد بن عيسى وأصولهم وقرؤهم أن الله يقلي درجتهم في الجنة ويقسن مصباتهم ويعفو حسناتهم ويحفظون بجاههم وينفعون بهم ويعيد عليهم بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة لروح سيدنا المقدم العظام فقي المقدم محمد بن علي بعلاوي وأصولهم وقرؤهم وجميع سادتنا علي بعلاوي وأصولهم وقرؤهم أن الله يقضي درجة في الجنة ويقسن مصباتهم ويرعف حسناتهم ويحفظون بجاههم وينفعون بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونبهاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة لروح سادتنا صفية أنامك وحلت أرواح من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يقضي درجاتهم في الجنة ويقسم مصباتهم ويرعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعون بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونبهاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة إلى روح سادتنا صاحب الرتب قلوب إيشاد وغوث الأربلات أهل بن ألبي العداد
وعلمي ورسلهم وبرؤهم أن الله درجاتهم في الجنة ويقدر ما صبت ويضيف حسناتهم فيفعلنا بجاههم وينفعنا بهم ويجعل من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وأولي منواتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة إلى أرواح كافة عباد الله الصالحين ووالدينا ومشايخنا في الدين وذوي الحقوق علينا وأموات أهل هذا البلد من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى أرواح أموات المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين. آمين. أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويقر قلوب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع أمرهم سالهم على هداه ويوالي فوزات بيدهم ويولي عليهم خيارهم ويسريف عنهم شرارهم ويغفن وإياهم شراب الدين والمهان والمعنين ومتعادنا من قريب وأبواب أو بائد ويحس أسعارهم ويوقر أمتارهم ويعطي كل سائل منا ومنكم سؤله على سؤله على ما يرضى الله ورسوله ويهده لنا علينا وبلوها عارفين ويهدم لنا بالحسنى وهو راضي عنه وفي خير ودفيع وآفنا وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وآله وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Amin ya Allah ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yu'afi na'amahu wa yukafi mazidah. Amin ya Allah. Ya Rabbana laqal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Amin. Subhanaka la nuqsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Wa laqal hamdu hatta tarda wa laqal hamdu idza radid wa laqal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa khin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta tarsa al-ada wa man 'alayha wa anta khairul warisin. اللهم إنا نستفزك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنافك وعمانك وإياك من كل شيطان مريد وجبار أنيد وذي عين وذي بطن وذي حسن ومن شر كل شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأهدنا من مجيبة الدنامات في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتبات له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم سر منا لا تهديك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم سر منا لا تهديك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم سر منا لا تهديك سترنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي
ربنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ربنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ربنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف لم يزل ربنا فيما نزل عندك لطيف لم تزل ربنا والمسلمين يا لطيف لم يزل ربنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ربنا والمسلمين يا لطيف لم يزل ربنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ربنا والمسلمين جزا الله سيدنا محمدا عنا خيرا جزا الله سيدنا محمدا عنا ما هو أحلى جزا الله سيدنا محمدا عنا خيرا جزا الله سيدنا محمدا عنا ما هو أهله جزا الله سيدنا محمدا عنا خيرا جزا الله سيدنا محمدا عنا ما هو أهله يا الله يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة الفاتحة Al-Fatiha ila ruhi sirrusillah Muhammad bin Abdillah wa ahli bayti wa duriyati wa sahbihi wa aswaji Sumail Ahmad Muhajir al-Ahmad bin Isa Sina Umair al-Ahmad bin Isa Rasul Adham Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alai wa Mal-Faqih Sumail Rasul Sun Qadbil Rishad wa Thilibat al-Wilad Al-Habi Abdu bin Ali Muhammad al-Hadad Suhaib Rati wa Jami Oladi wa Talimidati Amma ila Rasul Sun Qadbil Ghaz Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad Zagaf Habib Ja'far bin Sheikh Khanan Zagaf Habib Idris bin Samuel Jufri Sayyid Junayri Sumail Sultan Ali Habib Shaykh bin Ahmad Bafaki bin Muhammad Muhammad Bafaki Abi Abdul Qadir bin Muhammad Zakaf, Abi Ali bin Jawar Ali Terus, Abi Zakaf bin Abu Bakar Zakaf, Abi Sharif Al Khadijah bin Imam Zakaf, Sumai Syed Balad, Abi Abdul Rahman bin Salman Jufri, Sumai Syekh Khalid bin Syekh bin Ahmad Musawwa, Abi Abdul Rahman Muhammad Ali Terus, Abi Syekh Muhammad Terus, Abi Ahmad bin Salman Jufri, Nawah Ayul Jannah Hikat Rumah Subatihim, Mayudzaif Wa Hasanatihim, Wa Yafadu Nabi Jannah Fanabihim, Mayudu Alina Min Berkatihim, Wa Surari Manwari Min Mafatih Fidin, Wa Dunia Wal Akhirah, أنا وتخلوني أتنا في نياتهم وملنا في أعمالهم وغزت غزتنا وأن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين ويفقنا في الدين وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafiina wa qurratu ayunina wa maulana Muhammad tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa syifaiha wa nuril absar wa dhiyaiha wa qutil arwah wa hidayaiha wa alali wa sahbihi subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhkur wa tadhkir wa nafa wal intifa wal ifada wal istifada wal hath ala tamasuk bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ilal huda wa dalalata ala al khair ibtigha'a wajhillah wa mardhati wa qurbi wa thawabih. Masuk dalam pembahasan masalah udhiyah
atau masalah korban. Korban menyembelih hewan korban di hari raya Idul Adha atau di hari Tasyrik, yaitu 10, 11, 12, 13 mulai tanggal 10, itu adalah merupakan salah satu anjuran yang dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dianjurkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Fasholli li rabbika wanhar." Dan salatlah, dirikanlah salat karena Tuhanmu dan berkorbanlah. Salat di sini maksudnya adalah salat Idul Adha. Sebagian ulama mengatakan setelah salat Idul Adha dilanjutkan dengan berkorban, yaitu menyembelih hewan korban. Dari hadis Rasulullah SAW disebutkan juga dari sahabat Anas bin Malik bahwasanya Rasulullah SAW menyembelih dua domba putih yang bertanduk dengan tangannya sendiri dan mengucapkan basmalah dan bertakbir. Jadi Rasulullah menyembelih dua ekor domba putih, bukan kambing ya, domba. Tapi terserah mau domba mau kambing boleh, tapi paling afdal itu domba. Ya, tahu domba ya? Ya, kalau enggak tahu domba, son the sheep. Ya, kemarin katanya son the sheep. Itu domba itu yang banyak bulu-bulunya. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyembelih dua domba putih yang bertanduk dengan tangannya sendiri sambil mengucapkan basmalah dan takbir. Nah, ini adalah salah satu dasar hukum dianjurkan bagi kita untuk berkorban. Hikmahnya apa? Di antaranya hikmahnya berkorban itu untuk mengikuti Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya, Nabi Ibrahim diperintahkan oleh Allah Ta'ala untuk berkorban, tapi enggak tanggung-tanggung, yang dikorbankan anaknya. Kita yang dikorbankan bukan anak kita, Pak. Ya, bukan anak kita, tapi sebagian harta kita. Dan itu sebagian kecil insya Allah. Ya, kalau ada niatan itu dianggap kecil. Ya. Karena Nabi Ibrahim ini kalau berkorban itu ribuan ekor. Sekali korban itu 1000 ekor sapi, 1000 ekor unta, 1000 ekor kambing. Ya, sampai dipuji oleh malaikat. Ya, kata Nabi Ibrahim, ini sebelum seberapa. Kalau seandainya aku punya anak, diperintahkan oleh Allah untuk mengorbankan anakku, akan aku korbankan, kata Nabi Ibrahim, sebagai bukti cintaku kepada Allah Ta'ala. Waktu itu Nabi Ibrahim belum punya anak. Ya, akhirnya ketika dikasih anak Nabi Ismail, Aufin bin Adarik, ayo mana janjimu wahai Ibrahim. 3 hari 3 malam mimpi diperintahkan oleh Allah Ta'ala untuk menyembelih anaknya mulai malam 8, makanya malam tarwiyah itu malam pertama mimpi Nabi Ibrahim. Malam 9 mimpi lagi, malam 10 mimpi lagi, akhirnya hari ke-10 menyembelih Nabi Ismail. Tapi ketika mau disembelih, akhirnya diganti oleh Allah Ta'ala dengan domba yang besar dari surga. Dombanya Habil yang diterima oleh Allah Ta'ala, akhirnya dimasukkan ke dalam surga, diturunkan lagi untuk sebagai pengganti Nabi Ismail alaihissalam. Ya, karena Qabil ini tampan, punya saudari kembarnya, lahir kembar, perempuan cantik. Habil ini jelek, saudara perempuannya juga jelek, saudara kembarnya. Jadi Siti Hawa atau Nabi Adam itu lahir punya anak itu kembar, laki perempuan. Zaman dulu kalau mau kawin satu saudara harus kawin silang. Laki nomor satu dengan perempuan nomor dua. Nanti laki nomor dua dengan perempuan nomor satu. Gak boleh saudara kembar kawin, gak boleh. Kebetulan Habil ini jelek. Ya mungkin mungkin turunan Afrika kah? Ya, yang Qabil ini tampan sama saudari kembarnya ini tampan. Dikawin silang. Qabil dapat saudari Habil. Habil dapat saudarinya kok Qabil. Qabilnya nolak, enggak mau. Apa jelek adik saudara saya jelek. Saudari saya jelek. Ya,
lebih baik saya kawin dengan saudari kembar saya. Enggak boleh, itu syariat, kata Nabi Adam. Akhirnya tetap nolak. Akhirnya kata Allah Ta'ala, ayo korban sudah. Siapa yang korbannya bagus, diterima oleh Allah Ta'ala, maka bisa menikah dengan saudarinya ke Qabil. Qabil ini kaya, Pak Bu, hartanya banyak. Sedangkan Habil miskin. Ketika mau korban, Habil ini pele-pele, sayang unta, mahal harganya. Mau korban sapi, sayang. Mau korban kambing, sayang. Sampai diriwayatkan itu korbannya itu makanannya kambing. Dalam riwayat ini Qabil saking pelitnya itu ngorbankan kepada Allah Ta'ala makanannya kambing atau makanannya hewan. Sedangkan Habil miskin, gak punya hewan kecuali satu domba yang sangat besar, sangat gemuk. Itu yang dikorbankan oleh Habil. Ditaruh di atas gunung, yang kena sambar petir itu korbannya yang diterima. Gak taunya yang diterima korbannya Habil. Miskin tapi mempersembahkan untuk Allah yang terbaik. Sedangkan Qabil kaya raya, mempersembahkan untuk Allah yang paling jelek. Ya, akhirnya yang diterima korbannya Habil, dimasukkan ke dalam surga. Akhirnya diturunkan lagi oleh Allah Ta'ala sebagai pengganti Nabi Ismail alaihissalam. Bidibin azim. Ya, disebutkan dalam Al-Quran itu dengan sembelihan yang sangat besar. Ya, kambingnya besar, Pak. Bukan kambing seperti, maaf, bukan kambing Indonesia, bukan. Anda lihat kalau kambing luar negeri itu ngeri besar, kayak sapi kambingnya. Ya, kakak seperti kambing Etawa tapi gemuk-gemuk, hampir seperti anaknya sapi. Ya, kambingnya besar, Pak, besar-besar dombanya. Ya, itu termasuk hikmahnya kita menjalankan korban untuk mengikuti perjuangan Nabi Ibrahim atau cintanya Nabi Ibrahim. Hikmahnya juga untuk mencukupi kebutuhan fakir miskin di hari raya Idul Adha, seperti kita memberi zakat fitrah di hari raya Idul Fitri. Jadi sama tujuannya, untuk mencukupi kebutuhan fakir miskin. Karena fakir miskin ini kan, Bu, Pak, maaf, kadang-kadang mau beli daging enggak mampu, mahal harganya. Ya, orang-orang tertentu, apalagi zaman dulu itu enggak semua orang bisa makan enak. Ya. Nabi Muhammad aja sering makan minum air sama korma. Saking miskinnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi enggak semua orang bisa makan kambing, makan daging itu makanan orang berkelas zaman dulu. Makanya dikasih hari raya Idul Adha supaya orang-orang fakir miskin ini tahu rasanya makan daging, hikmahnya. Ya. Hukum berkorban gimana? Hukum berkorban ini sunnah. Sunnah. Tapi kalau untuk Nabi Muhammad hukumnya wajib. Untuk Nabi khusus, ya, untuk Nabi hukumnya wajib. Dalam hadis Nabi Muhammad mengatakan umirtu bin nahri wa huwa sunnatul lakum. Aku diperintahkan oleh Allah Ta'ala, diwajibkan oleh Allah Ta'ala untuk berkorban dan sunnah untuk kalian, kata Nabi Muhammad. Dalam hadis lain Nabi Muhammad SAW juga bersabda kutiba alayya an-nahru wa laysa biwajibin alaikum. Diwajibkan atas aku untuk berkorban tapi tidak diwajibkan atas kalian, kata Nabi Muhammad. Artinya apa? Hukumnya sunnah. Ya, sunnah hukumnya. Ya. Bukan wajib, ya, tapi sunnah. Kapan hukumnya wajib? Kalau nadar. Saya nadar, kalau ada rezeki saya mau korban, nah itu jadi wajib. Makanya orang kalau mengatakan niat dengan nadar beda. Saya niat kalau ada rezeki mau sunnah korban, nah itu cuma niat, gak apa-apa. Itu hukumnya jadi sunnah. Tapi kalau mengucapkan nadar, saya nadar, nah itu hukumnya jadi wajib. Ya. Hukumnya sunnah. Ada yang pertama sunnah kifayah. Sunnah kifayah itu jika salah satu keluarga berkorban maka keluarga yang lainnya gugur. Contoh, dalam satu rumah saya ada istri, ada anak yang besar umpamanya. Istri saya mampu, anak saya mampu. Ya, mampu untuk korban, tapi saya yang berkorban. Nah, itu enggak apa-apa. Istri saya
sama anak saya sudah gugur kewajibannya karena saya sudah berkorban. Jadi cukup perwakilan satu rumah. Cukup perwakilan satu rumah. Kenapa? Karena sudah ada satu yang berkorban. Ini namanya sunnah kifayah. Jadi kalau satu keluarga itu suami mampu, istri mampu, anak mampu, tapi ada satu saja yang berkorban, maka yang lainnya gugur. Enggak ada masalah, enggak berkorban juga enggak masalah. Kemudian yang kedua hukumnya sunnah ain mu'akad. Yaitu kalau saya mampu, istri saya mampu, anak saya mampu. Nah, ini lebih afdol, saya korban, istri saya juga korban, anak saya juga korban. Ini lebih afdol. Artinya satu keluarga korban. Ini lebih afdol. Syaratnya jika Islam sudah baligh, berakal dan mampu, itu tiga syaratnya. Nah, kalau sudah mencapai tiga syarat ini, yaitu Islam, kemudian dia sudah baligh dan berakal. Kalau belum baligh atau baligh tapi gila, enggak sunnah. Enggak disunahkan. Kemudian yang ketiga mampu. Nah, ini kalau tiga ini kriteria mencukupi, maka afdolnya satu keluarga itu korban. Saya Islam, berakal, kemudian baligh mampu. Istri saya mampu, kemudian berakal, baligh, Islam. Anak saya Islam, baligh, berakal, mampu. Maka saya korban, istri saya korban, anak saya korban. Itu lebih afdol. Kemudian yang ketiga hukumnya wajib kapan? Kalau nadar. Makanya jangan suka mengucapkan nadar, niat saja. Niat itu kalau seandainya tidak dikerjakan enggak ada masalah. Tapi kalau Anda ngomong saya nazar, maka hukumnya jadi wajib. Kalau enggak dikerjakan, maka hukumnya haram. Hukumnya dosa. Makanya lebih baik niat, diniatkan. Jangan suka mengucapkan nazar, takutnya enggak mampu. Dikasih akhirnya enggak dijalankan nazarnya, maka hukumnya haram. Ya. Jadi sangat ditekankan ya, sunnah hukumnya. Menurut Imam Syafi'i berkorban sunnah. Menurut Imam Malik sunnah. Menurut Imam Ahmad sunnah. Menurut sebagian ulama Imam Abu Hanifah juga sunnah. Tapi menurut Imam Abu Hanifah berkorban itu hukumnya wajib. Menurut Imam Abu Hanifah. Jadi Imam Syafi'i sunnah, Imam Malik sunnah, Imam Ahmad sunnah, sebagian ulama Abu Hanifah sunnah. Tapi menurut Imam Abu Hanifah hukumnya wajib. Tapi wajib di sini kedudukannya di bawah fardu. Beda ya. Fardu itu kalau ditinggalkan haram. Tapi kalau wajib ini beda. Kedudukannya agak di bawah fardu. Ya, ini wajib. Jadi menurut Imam Abu Hanifah berkorban ini hukumnya wajib. Ya. Disunahkan bagi laki-laki maupun perempuan. Bagi laki-laki maupun perempuan hukumnya sunnah. Kenapa? Karena berkorban ini sedekah sunnah yang paling afdol. Ya, diingat ya, sedekah sunnah yang paling afdol kata para ulama itu adalah berkorban. Ya. Bahkan Imam Syafi'i mengatakan saya tidak mengizinkan bagi orang yang mampu untuk berkorban meninggalkan korban. Saya enggak mengizinkan kata Imam Syafi'i. Mampu korban. Wajib kata Imam Syafi'i, tidak ada rukhsah. Tidak ada izin bagi yang mampu. Siapa yang mampu? Nah, ini patokannya yang mampu, yaitu orang yang punya nafkah dan punya tempat tinggal pakaian untuk tanggal 10, 11, 12, 13, maka hukumnya wajib. Maka hukumnya sunnah untuk berkorban. Ya, contoh tanggal 10, 11, 12, 13 Anda biaya hidupnya 500 ribu selama 4 hari.
kebetulan Anda punya uang 4 juta, maka sunnah Anda berkorban. Saya enggak punya rekening, saya enggak punya uang cuma 4 juta, untuk 3 hari saja, sunnah, tidak boleh tidak. Sunnah, jadi sunnahnya itu dilihat dari 4 hari ini, mulai tanggal 10, 11, 12, 13. Kalau dia punya uang untuk biaya makan dirinya dan keluarganya, lebihnya cukup untuk korban, maka disunahkan untuk korban. Ya, disunahkan untuk korban. Contoh hari 10, Anda enggak punya uang. Hari 11 enggak ada uang. Hari ke-12 Dzulhijjah enggak taunya dapat rezeki 4 juta umpamanya. Nah, patungan sapi 3 jutaan atau beli kambing kalau cukup 3 juta. Langsung Anda beli sunnah. Ya, sunnah bukan wajib tapi sunnah, tapi itu afdol. Ya. Disunnahkan bagi orang yang mampu, baik laki maupun perempuan, baik orang pedesaan maupun orang perkotaan maupun orang yang sedang melakukan perjalanan musafir, maka hukumnya sunnah. Orang desa enggak wajib, yang wajib itu orang kota kaya-kaya, enggak. Orang desa wajib, orang desa sunnah, orang kota sunnah, maupun musafir juga sunnah untuk berkorban. Ya, oleh karena itu jangan sampai tidak berkorban kalau punya rezeki. Jangan khawatir, rezeki nanti diganti oleh Allah Ta'ala. Uang yang kita keluarkan di jalan Allah pasti diganti berkali lipat, enggak usah khawatir. Enggak usah hitung-hitungan sama Allah Ta'ala. Ya, kita sudah sering menjelaskan tentang keutamaan sedekah. Kemudian korban bisanya dengan 3 ekor hewan aja. Selain 3 ekor tidak boleh, 3 jenis hewan yaitu unta, sapi atau kerbau, kemudian kambing atau domba. Selain itu enggak boleh. Kambing buat 1 orang, unta atau sapi bisa patungan untuk 7 orang. 8 orang enggak boleh. 6 orang boleh, 5 orang boleh, 4 orang boleh, 3 orang boleh, 2 orang boleh, 1 orang lebih bagus. Ya. Kalau sapi atau unta mentoknya untuk 7 orang patungannya, tidak boleh lebih. Tapi kalau kambing, 1 kambing untuk 1 orang. 7 orang berkorban 7 ekor kambing itu lebih afdol daripada 7 orang patungan 1 ekor sapi. Kenapa? Karena harga kambing lebih mahal. Kambing 4 juta, 5 juta 1 orang. Kalau 7 orang berarti kalau kita hitung 4 sudah 24 juta. Sapi 20 dapat, sapi 19 dapat untuk 7 orang. Makanya 7 orang motong 7 ekor kambing lebih afdol daripada 7 orang motong 1 ekor sapi. Kenapa? Karena harganya lebih mahal kambing. 7 kambing dipotong oleh 1 orang lebih afdol daripada dia motong 1 ekor unta atau 1 ekor sapi. Saya beli sapi 20 juta untuk saya pribadi, itu pahalanya masih lebih banyak saya membeli 7 ekor kambing untuk saya sendiri daripada saya beli 1 ekor sapi. Yang pertama, karena harganya pasti lebih mahal kambing 7 ekor. Kemudian yang kedua, darahnya lebih banyak. Jadi sunahnya itu banyak-banyakan darah, Pak, bukan banyak-banyakan daging. Anda beli sapi limosin harganya 80 juta, dagingnya 300 kilo umpamanya, ini harganya 80 juta. Tapi Anda beli 7 ekor kambing, harganya cuma 40 juta, dagingnya cuma 150 kilo, masih lebih afdol 7 ekor kambing. Jadi yang dicari bukan dagingnya, tapi darahnya. 7 ekor kambing dengan 1 ekor sapi atau 1 ekor unta pasti lebih banyak 7 ekor kambing darahnya. Jadi yang dicari darahnya, Pak, ya. Jangan salah paham. Cuma bukan berarti harus beli yang kurus-kurus, belinya tetap yang gemuk-gemuk.
itu afdol. Ya, kata Imam Syafi'i, kalau beli korban jangan cari yang murah, cari yang mahal. Kenapa? Yang mahal itu lebih bagus pahalanya. Ya, cuma yang jual jangan jual mahal juga. Ya, mentang-mentang ada dalil ini jualnya mahal, kata Habib itu kalau yang mahal itu lebih bagus. Iya, cuma ikut harga pasaran. Ya, ikut harga pasaran. Jangan beli yang kurus, enggak bagus. Cari yang gemuk-gemuk, kambingnya atau sapinya cari yang gemuk. Jangan yang kurus. Jadi jangan terpatok dengan harga, kata Imam Syafi'i. Yang bagus itu yang mahal, yang gemuk. Subhanallah. Ini fikih yang mengatakan loh ya, bukan saya loh ya. Di dalam hukum fikih itu, di dalam kitab Syarah Minhaj, yang afdol itu yang mahal, yang gemuk. Jangan yang murah, yang kurus. Kenapa? Nilainya beda di sisi Allah Ta'ala. Jadi ingat, jangan cari murahnya. Kalau murah, gemuk, berarti rezekinya Anda. Berarti rezekinya Anda. Tapi kalau bisa cari yang gemuk, karena pahalanya lebih besar. Kemudian kalau beli hewan korban, tanya umur. Jangan enggak ditanya. Ya, nanti 6 bulan dibuat korban. Ya, nanti 7 bulan dibuat korban, tanya umurnya. Kalau onta itu 5 tahun sempurna masuk 6. Sudah 5 tahun sempurna masuk ke 6 tahun itu kalau onta. Kalau sapi sama kambing kacangan itu 2 tahun masuk ke 3 tahun. Jadi 2 tahun kurang seminggu enggak boleh. Harus 2 tahun sempurna menuju ke 3 tahun. Artinya 2 tahun lebih 1 hari, 2 tahun lebih 1 minggu, 2 tahun lebih 1 bulan itu enggak apa-apa. Ya, jadi kalau beli sapi atau kambing kacangan, tanya umurnya. Belum 2 tahun tapi giginya sudah poel, enggak boleh. Tanggal bogang, giginya sudah bogang poel, enggak boleh. Yang giginya yang bogang ini, yang boleh bogang atau poel itu cuma domba, kambing gibas, biri-biri, sondesip, cuma itu aja. Selain itu enggak boleh. Domba, biri-biri atau gibas itu 1 tahun. Di bawah 1 tahun boleh, di atas 6 bulan yang penting giginya sudah poel, sudah tanggal atau bogang. Jadi yang pakai gigi itu yang boleh, cuma giginya bogang itu cuma domba saja, Pak. Kambing kacangan enggak boleh, sapi enggak boleh. Ya, hati-hati, tanya umurnya. Kalau penjualnya bohong, ya itu urusan dia sama Allah Ta'ala. Ya, yang penting Anda sudah tanya. Makanya kalau beli hewan korban ditanya, sama seperti akikoh juga ditanya umurnya, jangan sampai salah. Mau beli hewan kambing laki boleh, perempuan boleh, yang penting kalau perempuan jangan hamil. Kadang-kadang enggak ketahuan, Pak, hamilnya kambing ini enggak ketahuan. Saya pernah, untungnya bukan beli, waktu itu dikasih orang korban, suruh potong, iya dikorban, enggak taunya ketika diporgan, dikorban, enggak taunya dibuka ada anaknya sedang hamil. Nah, ini sebagian ulama mengatakan tidak sah. Makanya orang kadang-kadang takut kalau beli sapi perempuan atau kambing perempuan, boleh enggak apa-apa. Tapi yang penting jangan hamil. Bagaimana cara taunya, Beb? Ya enggak tahu, coba beli test pack. Suruh kencing di sana itu, hamil apa enggak? Ya, kalau enggak tanya sama orang ternak yang tahu. Cuma yang jadi permasalahan ini kadang-kadang enggak tahu harganya. Makanya kambing laki biasanya lebih mahal daripada kambing perempuan. Kenapa? Takutnya hamil. Kalau hamil akhirnya korbannya enggak sah. Ya. Kalau beli hewan korban yang afdol warna putih. Afdolnya warna putih afdolnya. Kalau enggak ada putih, agak kekuning-kuningan. Kalau enggak ada kekuning-kuningan, putihnya samar-samar. Kalau enggak ada putih samar-samar, putih campur hitam, mix. Dimix kayak susu, apa kayak kambing perah itu. Kan putih hitam itu ya. Putih campur hitam. Kalau enggak ada, ya warna hitam. Warna ungu, Beb. Warna pink, enggak ada itu. Sapi warna ungu pink ini berarti dikira kayak anak ayam yang warna-warni itu bisa dicet apa dipilok itu.
Ya, itu urutannya. Jadi kalau bisa cari bu putih, sunnahnya ya, sunnah afdolnya ini. Kalau enggak ada enggak apa-apa, jangan dibuat patokan. Ya, putih. Kalau enggak ada putih agak kekuningan. Kalau enggak ada kekuningan, putih samar-samar. Kalau enggak ada putih samar-samar, putih campur hitam. Kalau enggak ada hitam. Coklat enggak apa-apa. Bukan berarti coklat enggak ada itu, enggak boleh coklat. Enggak, coklat boleh. Enggak ada masalah. Itu urutannya. Kemudian kalau cari hewan korban, jangan yang cacat. Ya, kata Nabi Muhammad, kalau cacat tidak sah. Ya, ada kata Nabi Muhammad, empat hal yang tidak diperkenankan dalam hewan korban, kata Nabi Muhammad, yaitu buta, kemudian sakit apapun seperti sekarang PMK. Itu enggak sah dibuat korban. Ya, sakit apapun, belang, penyakit gatal, kudis umpamanya enggak boleh. Ya, kemudian buta, sakit, pincang, kurus sampai kelihatan tulang sumsumnya. Tinggal tulang sama kulit enggak sah kambingnya atau sapinya enggak sah. Makanya enggak boleh terlalu kurus. Cacat di sini bisa dikatakan ekornya putus. Kemudian matanya buta, kulitnya kena penyakit kulit, enggak boleh. Yang penting pokoknya hewan korbannya itu enggak boleh ada kena penyakit. Kalau ada penyakitnya jangan dibeli. Kenapa? Nanti enggak sah korbannya. Pincang, enggak boleh pincang. Ya. Jalannya pincang kambingnya umpamanya, enggak boleh, enggak sah. Atau tanduknya, sebagian ulama mengatakan tanduknya hilang enggak boleh. Ya, sebagian tapi. Ya. Kalau enggak ada tanduknya ya enggak apa-apa kalau memang enggak ada tanduknya. Ya, yang takutnya itu kalau satunya ada, satunya hilang umpamanya karena dipotong atau apa. Tapi sebagian ulama yang mengatakan seperti itu. Intinya pokoknya buta, pincang, kena penyakit kulit, ekornya hilang, putus, ya. Kemudian kurus. Nah, itu enggak boleh atau kena penyakit, enggak boleh. Gemetar-gemetar sudah kayak mau sakaratul maut. Nah, itu jangan sudah. Itu jangan dipakai untuk korban. Jadi ada syarat-syaratnya ya. Tidak boleh sembarangan. Kemudian waktu penyembelihan, kapan waktu penyembelihannya? Waktu penyembelihannya itu mulai tanggal 10, 11, 12, 13. Jadi kalau Anda enggak bisa motong tanggal 10, boleh tanggal 11. Enggak bisa tanggal 11, boleh tanggal 12. Enggak bisa tanggal 12, boleh sampai tanggal 13. Tapi sebagian ulama mengatakan tanggal 13 enggak boleh. Jadi lebih baik itu tanggal 12 terakhir kata Imam Syafi'i. Karena sebagian seperti Imam Malik, Imam Abu Hanifah mengatakan tidak boleh tanggal 13. Jadi mentoknya itu kalau bisa tanggal 12. Itu mentoknya kalau bisa menurut Imam Syafi'i. Tapi kalau Anda mau motong tanggal 13 silahkan. Tapi kalau bisa 10, 11, 12 itu aja. Ya, selain itu jangan, tapi kalau terpaksa enggak apa-apa, boleh-boleh aja. Mentoknya tanggal 13 menurut Imam Syafi'i. Kapan waktunya? Yaitu kata Imam Syafi'i seukuran waktu sholat 2 rakaat Idul Adha ditambah 2 khutbah. Ditambah 2 khutbah. Nah, itu waktunya motong. Jadi kalau sudah selesai sholat ditambah 2 khutbah, nah itu waktunya motong korban. Jadi ukurannya ya, bukan syarat sholat sama khutbahnya yang dipakai oleh Imam Syafi'i. Ya, oleh Imam Syafi'i ini kapan waktunya? Ukuran, seukuran waktu sholat id 2 rakaat ditambah dengan khutbah 2 kali. Nah, waktunya. Tapi kalau menurut Imam Abu Hanifah, Imam Malik dan Imam Ahmad bin Hanbal, waktunya motong itu kapan? Kalau sudah selesai sholat dan khutbah id. Jadi orang yang belum sholat id dan belum mendengarkan khutbah id, gak boleh motong. Menurut Imam Malik, Imam Ahmad dan Imam Abu Hanifah. Tapi kalau Imam Syafi'i enggak, ukurannya walaupun orang itu enggak sholat id enggak apa-apa. Yang penting waktunya umpamanya
Sholat id setengah tujuh sampai jam tujuh. Jam tujuh motong. Nah berarti jam tujuh itu boleh motong kata Imam Syafi'i. Tapi kalau menurut Imam Malik, Imam Abu Hanifah dan Imam Ahmad bin Hanbal, enggak boleh. Anda harus sholat dulu, dengarkan khutbah, baru boleh motong. Kalau belum sholat sama khutbah, enggak boleh motong. Menurut tiga ulama. Ya. Jadi kalau bisa sholat, kemudian khutbah, dengarkan khutbah, baru potong. Itu lebih lebih afdol. Ya. Dalam hadis diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pertama kali yang kita kerjakan di hari ini, maksudnya hari raya Idul Adha, kita sholat. Setelah sholat kita pulang, kemudian berkorban. Barang siapa yang melakukan ini, maka dia mendapatkan sunnah berkorban. Tapi barang siapa yang berkorban sebelum melakukan ini, jika dia memotong, maka dagingnya dihitung sedekah, bukan dihitung korban. Makanya tiga ulama itu pakai dalil ini. Yang kita kerjakan sholat, setelah sholat baru korban. Makanya kata Imam Malik, Imam Abu Hanifah dan Imam Ahmad bin Hanbal, syaratnya berkorban harus sholat. Kalau enggak sholat dia motong, berarti potongannya itu bukan korban, tapi itu potongan biasa, tidak dianggap korban. Ini dalil yang dipakai oleh tiga ulama tersebut. Makanya hati-hati, Anda yang berkorban kalau bisa sholat sama dengarkan khutbah, kecuali kalau perempuan ada halangan, nah itu beda. Tapi kalau enggak ada halangan, kalau bisa sholat dan dengarkan dua khutbah, supaya korbannya Anda dianggap sah. Kalau Anda enggak korban, Anda enggak sholat, takutnya menurut tiga ulama ini tidak sah. Ya. Kemudian pembagian daging korban hati-hati. Ini yang jadi permasalahan. Anda kalau panitia masjid itu tanya sama yang ngasih korban. Tanya ini korban sunnah apa wajib nadar. Ya, jangan sembarangan asal nerima. Hati-hati, saya ingatkan lagi, panitia korban baik masjid, pesantren atau yang lainnya, Anda kalau nerima korban tanya dulu, ini korban wajib apa korban sunnah. Takutnya korban wajib dia nadar. Nah kalau nadar, maka seluruh dagingnya harus disedekahkan, dan tidak boleh orang yang berkorban itu untuk ngambil, enggak boleh. Kenapa? Karena hukumnya wajib harus dibagikan kepada fuqara wal masakin. Dan yang beri enggak boleh. Tapi kalau Anda tanya, "Pak, ini korban sunnah apa wajib?" "Oh, ini sunnah, Pak." "Oh ya. Nanti yang korban minta, saya nanti minta dagingnya ya. 1 kilo, 2 kilo buat saya." "Oh ya, enggak apa-apa." Karena korbannya sunnah, walaupun dia ngasih kemudian dia minta, gak apa-apa. Makanya hati-hati, Anda ini korban sunnah apa korban wajib? Kalau korban wajib, Anda gak boleh ngambil dagingnya, walaupun tabarukan satu on gak boleh, harus dibagikan semuanya. Tapi kalau Anda korban sunnah, Anda boleh untuk ngambil dagingnya, tabarukan boleh ya. Jadi korban ini ada dua, wajib sama sunnah. Kalau wajib, si ngasih korban, si pemberi korban tidak boleh ngambil dagingnya sama sekali, walaupun 1 gram enggak boleh, harus dibagikan semuanya. Kalau sunnah silahkan, enggak ada masalah, Anda ambil. Kemudian bagi yang berkorban, Anda kalau naruh ke masjid, naruh ke pesantren, naruh ke yayasan, itu kasih uang potong, Pak. Maaf, jangan budu-buduan. Cuma ngasih kambing ke masjid, ngasih sapi ke masjid, enggak ngasih uang untuk biaya potong. Loh, masjid, yayasan, pesantren itu butuh dana untuk tukang jagalnya. Untuk biaya makan tukang potongnya itu ada biaya.
Ini enggak loh, saya kan sudah ngasih sapi, masa dimintai biaya potong sendiri sana? Pasti keluar biaya dia. Minimal kalau enggak bisa motong, manggil tukang jagal. Bisa motong, enggak mungkin dia nguliti sendiri, pasti manggil orang untuk bantu-bantu. Bantu-bantu kan ngasih makan, butuh biaya. Jadi jangan sembarangan, kalau Anda ini ngasih korban sapi atau kambing ke masjid, ke yayasan, ke pesantren, atau ke orang lain yang Anda titipkan, Anda amanatkan ustadz atau kiai, kasih biaya potong. Sapi 500 atau 700, kambing kasih 300, kasih ya, biar mereka itu gak ngambil uang kas masjid. Biar mereka itu gak ngambil uang kas pesantren, yayasan. Jadi murni Anda sendiri yang nyumbang dari hewan korbannya, dari biayanya Anda. Hati-hati. Ya. Oleh karena itu saya ingatkan bagi Anda yang nyumbang, walaupun patungan 3 juta, kasih biaya nanti. Jangan sampai gak ngasih biaya. Bagi petugas masjid, saya ingatkan kembali, masjid tidak butuh korban. Saya ingatkan ya, masjid tidak butuh korban. Kalau ada panitia masjid yang make slogan spanduk menerima hewan korban, kemudian melaksanakan penyembelihan hewan korban, maka hukumnya haram pakai uang masjid. Baik untuk spanduk, baik untuk pakaian, baik untuk minuman mau makanan tukang penyembelihnya, hukumnya haram. Ini kadang-kadang enggak paham hukum, main ngambil kas masjid buat spanduknya, buat pakaiannya tukang jagalnya bareng-bareng sama-sama, kemudian buat makan minumnya semuanya pakai uang kas masjid, hukumnya haram. Haram, ini hukum fikih. Jangan sembarangan pakai uang masjid. Anda yang motong di masjid pakai air masjid, wajib nanti bayar ke masjid airnya. Tidak boleh tidak. Korban ini enggak ada hubungannya untuk masjid. Masjid enggak makan sapi, Pak. Masjid ini enggak makan kambing. Yang makan kambing itu Anda sama saya. Ya, jadi jangan sekali-sekali pakai uang masjid. Ini yang bahaya ini, kadang-kadang ini pengurus masjid tapi enggak tahu hukum, semau-maunya. Ya. Oleh karena itu Anda yang memberi ke masjid ikut tanggung jawab. Kalau sampai petugas masjid ngambil uang masjid, Anda tanggung jawab, enggak boleh sembarangan. Ya. Oleh karena itu kalau ada takmir mengatakan enggak apa-apa pakai uang masjid, lebih baik Anda keluar, enggak usah jadi panitia. Kalau enggak Anda kebagian dosa. Kenapa? Takmirnya enggak tahu hukum itu. Panitianya enggak tahu hukum, lebih baik Anda keluar, enggak usah jadi panitia, enggak apa-apa. Kalau masih ngotot, kalau masih dikasih tahu mau enggak apa-apa. Tapi kalau enggak mau, Anda lebih baik keluar. Kenapa? Diminta pertanggungjawaban Anda oleh Allah Ta'ala. Oleh karena itu hati-hati. Petugas masjid tidak boleh pakai uang masjid untuk korban. Semuanya harus dari patungan tetangga atau kawan atau orang masjid. Jangan pakai kas masjid. Untuk spanduk, makanan, minuman, biaya motong, air. Kalau air harus bayar ke masjid. Terpalnya pun itu gak boleh. Kalau terpal masjid dipakai untuk korban itu gak boleh. Dipinjam itu pun ada biayanya biasanya. Minimal dibersihkan. Ya. Minimal dibersihkan. Gak boleh sepeser pun pakai uang masjid. Kemudian Anda kalau jadi panitia itu yang ikhlas. Jangan korban dibuat aji mumpung tahunan. Ya, ini gak pernah sholat ke masjid, utuk-utuk Idul Adha jadi panitia, saya mau jadi panitia lillahi ta'ala. Setelah hari korban bawa 10 kilo, maling namanya ini. Ya. Hati-hati Pak, Anda ini kalau jadi panitia itu yang ikhlas. Maaf Pak Bu, ini orang awam banyak sekali, bukan di Bro saja, di Jawa pun kadang-kadang saya ngelihat mata dengan mata sendiri, motong-motong bet gak kelihatan tuh sama rumahnya masuk ke kresek. Bet motong gak kelihatan tuan rumahnya masuk ke kresek. Maling namanya ini. Ini maling.
Anda Pak, kalau jadi panitia itu yang lillahi ta'ala. Kalau enggak bisa korban, minimal membantu orang yang berkorban. Dengan harapan tahun depan bisa berkorban. Enggak boleh dalam hukum fikih panitia mengambil lebih daripada yang dibagikan, itu enggak boleh menurut hukum fikih. Yang lain dapat 1 kilo, Anda juga 1 kilo, Pak. Jangan mentang-mentang saya panitia, saya capek, siapa suruh jadi panitia? Kalau enggak mau sana keluar, masih banyak orang yang lillahi ta'ala. Enggak boleh. Itu pun kalau ngambil lebih masih batas normal. Kalau yang dibagikan 1 kilo, dia dilebihkan 1,5 masih normal. Tapi kalau yang dibagikan 1 kilo, dia ngambil 3 kilo, ngambil 5 kilo, enggak boleh hukumnya. Haram. Ini hukum fikih. Jangan sembarangan. Makanya kalau jadi panitia yang ikhlas. Anda kalau jadi ketua masjid, panitia korban, kumpulkan yang panitia itu untuk lillahi ta'ala. Kasih penjelasan dulu, jangan dibuat aji mumpung. Ya. Ini saya pernah lihat masjid di Bro motong, pas masuk kamar mandi ada sampilnya sapi terikat. Di dalam kamar mandi, disembunyikan sama panitianya. La haula wala quwata illa billadzim. Untung bukan sapinya yang dimasukkan kamar mandi ini. Baru daging sampilnya saja yang digantung di kamar mandi ini. Ya. Jangan Pak, jangan. Hukumnya haram. Ya. Kalau jadi panitia yang lillahi ta'ala, ya Allah tahun ini saya enggak bisa korban, saya mau membantu, mudah-mudahan tahun depan kasih rezeki bisa berkorban sendiri. Seperti itu. Jangan dibuat aji mumpung tiap tahun pengin maling daging. Ya. Ini bukan dapat pahala, malah mengotori dengan dosa di hari raya Lebaran. Wal iyadzu billah mindalik, hati-hati ya, hati-hati ibu-ibu, bapak-bapak yang jadi panitia yang lillahi ta'ala ya. Kambing apa, maaf-maaf, daging korban dibagikannya dalam keadaan mentah, jangan jadi sate baru dikasih, jangan sudah jadi opor baru dikasih, semur kambing baru dikasih, jangan mentah. Kecuali kalau Anda motong, dibagikan sebagian mentah, kemudian sebagian Anda ambil, Anda masak, Anda sumbangkan, Anda bagi-bagikan, enggak apa-apa. Yang penting ada yang mentah dibagikan. Ya. Karena daging ini, korban ini harus dalam keadaan mentah, beda dengan akikoh. Kalau akikoh itu sunahnya dalam keadaan masak. Ya, harus diperhatikan. Bagi orang fuqara wal masakin, kalau dikasih daging kambing atau sapi, kemudian dia jual, boleh, itu haknya dia. Kalau dia fuqara wal masakin. Tapi kalau orang ini mampu, kaya, dikasih daging sapi, dikasih daging kambing, enggak boleh dijual. Walaupun banyak, saya dapat 1 kuintal, beb, tetap enggak boleh. Kenapa? Karena Anda mampu. Enggak boleh dijual. Faham ini ya? Jadi kalau orang miskin dikasih daging kambing atau sapi, kemudian dia jual, boleh, itu haknya dia. Tapi kalau orang kaya, orang mampu dikasih daging kambing atau sapi korban, tidak boleh dijual. Disedekahkan boleh, dimakan sendiri boleh, enggak ada masalah. Kemudian bagaimana cara pembagiannya? Pembagian hewan korban daging-dagingnya. Pembagian hewan korban kalau wajib itu kan semuanya harus dibagikan. Yang berkorban tidak boleh ngambil. Tapi kalau sunnah maka yang korban boleh ngambil. Gimana caranya? Yaitu yang cara yang pertama disedekahkan sedikit. Kemudian sisanya diambil sendiri. Ini cara yang pertama. Jadi korban kambing dapatnya 10 kilo, dibagi 3 kilo, 7 kilo diambil dirinya sendiri. Kemudian yang kedua, dibagi sepertiga-sepertiga. Motong kambing, dagingnya 9 kilo, 3 kilo dia ambil,
3 kilo dibagikan fuqara wal masakin, 3 kilo dibagikan tetangganya atau keluarganya walaupun mampu. Ini kalau korbannya sunnah. Walaupun mampu, enggak apa-apa, orang kaya, tetangganya, keluarganya dikasih hewan korban enggak apa-apa. Ini cara yang kedua, dibagi sepertiga untuk dirinya, sepertiga untuk fuqara wal masakin, sepertiga untuk keluarga atau tetangganya yang kaya atau mampu. Yang ketiga yang paling afdol, yaitu diambil sedikit tujuannya untuk tabarruk, sisanya disedekahkan untuk fuqara wal masakin. Ini cara yang paling afdol. Motong kambing, dagingnya 10 kilo, diambil 1 kilo buat tabarukan, 9 kilonya disedekahkan. Tabarukan itu sedikit, Bu. Bukan kambing 10 kilo, tabarukannya 8 kilo. 2 kilonya dibagikan, ini namanya tamak. Sama-sama T-nya, cuma yang satunya tabaruk, satunya tamak. Ya. Fungsinya korban ini kan untuk berbagi. Jadi minimal Anda itu cuma ngambil sedikit aja untuk berkahnya. Ya, oleh karena itu hati-hati. Yang paling afdol yang terakhir, ambil sedikit dibagikan yang banyak. Ya. Kemudian sunah-sunahnya mau berkorban mulai sekarang, jangan potong rambut, jangan potong kuku, jangan potong bulu-bulu yang ada di tubuh, jangan. Sampai kapan? Sampai Anda selesai motong. Bagi yang berkorban. Kalau enggak ada niatan enggak apa-apa Anda potong. Ini bagi yang mau motong. Saya sudah niat, umpamanya saya niat nanti lebaran ini motong. Mulai sekarang saya enggak boleh motong kuku, enggak boleh motong rambut, enggak boleh motong jenggot, kumis, apa ini enggak boleh, bulu-bulu yang lainnya enggak boleh. Sampai kapan? Sampai saya selesai motong. Itu sunnahnya. Sunnahnya. Ya, kemudian kalau mau berkorban jangan lupa baca basmalah, baca bismillah, kemudian mengucapkan takbir 3 kali. Kemudian membaca sholawat, menghadap kiblat, yang motong menghadap kiblat. Kalau kambing, kalau hewan kurbannya yang menghadap kiblat, itu pasti ada perbedaan antara ulama. Yang penting yang motong yang ngadep kiblat. Yang motong yang ngadep kiblat itu sunnahnya, bukan wajibnya ya, sunnahnya. Jadi yang motong ngadep kiblat, begitu juga sebagian ulama mengatakan kambingnya juga ngadep kiblat. Kemudian hewannya dibaringkan sebelah kiri, jangan sebelah kanan, tapi badannya sebelah kiri. Kakinya semuanya diikat kecuali yang kanan. Yang kanan jangan diikat, supaya dia kalau kejang itu kakinya bisa bergerak yang kanan. Jadi kalau yang kanan jangan diikat, yang kiri saja yang diikat. Kecuali onta, kalau onta sunahnya berdiri. Onta itu berdiri, Pak. Ya, kalau sapi sama kambing itu dibaringkan sebelah kiri. Tapi kalau onta sunahnya berdiri. Ini sunahnya. Kalau onta enggak ada di sini. Ya. Kemudian baca doa ketika menyembelih, Allahumma hadi minka wa ilaika fataqabbal minni, ya Allah. Ini untukmu, ya Allah, ini darimu dan untukmu, maka terimalah apa yang dariku. Nah, ini sunnah untuk baca doa ini. Allahumma hadhihi minka wa ilaika fataqabbal minni. Ya Allah, ini darimu, untukmu, maka terimalah dariku ini. Ya, ini sunnah. Kemudian Anda juga disunahkan untuk niat udhiyah. Saya niat berkorban karena Allah Ta'ala. Itu juga disunahkan Anda niat, ya. Kemudian disunahkan juga untuk menyembelih sendiri kalau bisa, kecuali perempuan. Perempuan jangan nyembelih sendiri, ngeri kalau perempuan, terakhir suaminya disembelih nanti. Ya, kalau perempuan enggak disunahkan untuk nyembelih sendiri. Kalau laki disunahkan untuk menyembelih sendiri, kalau perempuan diwakilkan. Kemudian sunahnya untuk kalau dia menyuruh orang, disunahkan untuk ngelihat langsung. Jadi kalau Anda korban, Bu, disunahkan untuk lihat hewannya ketika dipotong. Ketika dipotong itu
sunnah hukumnya. Ya. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan anaknya Siti Fatimah, "Ya Fatimah, kumi ila uthiyatik fashdiha." Wahai Fatimah, berdirilah kamu untuk hewan korbanmu dan saksikanlah secara langsung proses pemotongan hewan korbanmu, kata Nabi Muhammad SAW. Karena setiap awal tetesan darah yang menetes dari hewan korbanmu, dosa-dosamu yang lampau akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya sunnah. Cuma yang jadi repot ini kalau kita takut lihat darah enek, ini yang jadi permasalahan. Ya, saya enggak bisa dulu enggak bisa lihat hewan dipotong itu enggak bisa. Langsung mau muntah, mual. Saya enggak bisa lihat darah memang. Ya, memang kan ada orang bahasanya itu beda-beda, ada yang kuat lihat darah, ada yang enggak kuat. Kalau saya enggak kuat. Cuma karena memang ini hadisnya sunnah, mau enggak mau ya dilihat akhirnya. Mau enggak mau dilihat, tapi lihatnya sebentar, yang penting sudah dipotong, habis itu jalan sudah. Yang penting dilihat, hukumnya sunnah. Ya, jadi dilihat sendiri. Kemudian jika diwakilkan kepada seseorang, ya umpamanya Anda, saya dapat sapi dari orang, "Beb, ini ada sapi, saya titipkan Habib. Beb, ini saya punya kambing, saya titipkan kambing." Itu cuma perwakilan, bukan sapi itu milik saya, bukan kambing itu milik saya, kemudian semau-maunya sendiri saya urus, enggak boleh. Tetap harus dibagikan. Kita ini kalau masjid, yayasan, kiai, guru, tokoh agama, tokoh masyarakat, kalau dititipi hewan korban itu bukan berarti milik kita. Kemudian semau-maunya kita bagi, enggak, itu cuma perwakilan saja. Perwakilan, jangan semau-maunya sendiri mbak bagi, ini yang dibagi keluarganya semuanya. Ya, ini namanya KKN ini. Sudah BLT di KKN, ini korban mau di KKN lagi. Ya, kayak BLT kemarin 300.000, tetangganya yang miskin enggak dapat, yang dapat ini sepupunya, keponakannya, cucunya, cicitnya. Ya, ini sama korban juga gitu nanti, yang dapat ini keluarga-keluarganya semuanya. Ya, ini enggak boleh semau-maunya sendiri, enggak boleh seperti ini, hukumnya haram. Waliyadzubillah mindalik, ya. Kemudian tidak boleh digabung dengan niat akikoh menurut Ibn Hajar. Ya, korban sendiri, akikoh sendiri. Ya, banyak sekali ya. Intinya itu. Ya, intinya kemudian juga tidak boleh membagikan daging korban kepada selain orang Islam, enggak boleh. Harus kepada orang Islam. Kecuali kalau sedekah enggak apa-apa. Anda ngasih sedekah kepada non muslim boleh, tapi kalau korban enggak boleh. Ini syariat. Ya, sedekah boleh, tapi kalau korban enggak boleh. Ya, jadi jangan dibalik-balik ya. Ya, jadi kalau korban enggak boleh kecuali hanya kepada orang Islam. Tapi kalau sedekah enggak apa-apa. Nabi Muhammad sering sedekah kepada orang Yahudi, kepada orang non-muslim, sering Nabi Muhammad sedekah. Tapi kalau hewan korban enggak boleh. Ya. Ya, wallahu a'lam bishawab. Itu sedikit dari salah satu tata cara hukum-hukum berkorban. Mungkin ada yang mau ditanyakan, silakan. Ada yang mau bertanya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mengulas yang kecacatan apa korban tadi, Bib. Kami pernah beli apa kambing ya dari penjual. Ketika kita beli utuh, cuman ketika beberapa hari di piara si penjual, tiba-tiba waktu datangnya mau korban, tanduknya itu satu patah, itu bagaimana, Bib? Itu aja, terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya.
Jadi gini ya, korban itu dianggap korbannya sah kalau sesuai syarat. Ya, jadi kalau Anda beli kambing, beli sapi, belum masuknya korban, umpamanya sudah mati, ya berarti ya nggak dapat pahala, tapi insya Allah niatnya dah dapat, niatnya dah dapat. Jadi harus sesuai syariat sebenarnya, nggak bisa kalau Anda nggak sesuai syariat jatuhnya bukan korban. Tapi kalau Anda sudah beli, umpamanya sekarang tanggal 1 sudah nyari titip, sudah dibeli, nggak taunya mati, ya berarti ya kan belum korban. Tapi insya Allah dapat niatnya korban. Jadi kalau seperti itu ya sebenarnya tidak sah. Anda cuma dapat niatnya sah, niatnya saja, dapat niatnya korban. Karena korban itu harus sesuai kriteria, harus sesuai kriteria. Jadi kalau nggak sesuai kriteria maka korbannya tidak sah. Tapi niatnya insya Allah dapat. Niatnya dapat. Cuma pahalanya nggak sempurna kalau belum tercapai. Ya belum tercapai. Seperti Anda umpamanya sudah niat haji, sudah daftar, mestinya dipanggil, enggak taunya enggak dapat. Ya, enggak dapat. Maaf, akhirnya umurnya enggak panjang, meninggal, enggak apa-apa. Karena apa? Sudah ada niatan, dapat niat haji walaupun belum melaksanakan ibadah haji. Seperti itu. Ya, jadi harus sesuai kriterianya. Kalau enggak sesuai kriteria maka tidak sah. Yang lainnya? Nah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirana. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan langsung saja kepada pertanyaan. Pertanyaan yang pertama yaitu pertanyaannya satu aja, enggak boleh lebih. Ya. Memang satu orang satu. Nggih. Ya. Kalau lebih nanti di luar, enggak apa-apa. Kurban wajib, seumpama kurban wajib. Kan tidak boleh yang kurban itu memakan daging kurban. Kemudian meskipun untuk tabarukan. Ya, Pak. Meskipun untuk tabarukan itu tidak boleh kalau kurban wajib, untuk kurban wajib. Ha-ha. Kemudian di lapangan seumpama al-fakir habibana kurban wajib. Kemudian pembagian kepada fakir miskin ini selama 2 hari kita main. Ternyata di situ itu kita disuguhi kurban kita yang kurban itu adalah kurban wajib. Bagaimana kalau terjadi seperti itu habibana? Ya. Jazakumullah khair. Yang depan itu. Depan tadi. Mana mic-nya? Itu ada yang angkat tangan tadi, yang angkat tangan. Pegang dulu mic-nya. Ya. Jadi bagaimana kurban wajib? Kurban wajib ini enggak boleh kan? Si pemberi makan, si pemberi ngambil nggak boleh ya, si pemberi ini ngambil nggak boleh. Kemudian kita bagikan kepada kawan. Umpamanya saya niat korban wajib, saya kasih kepada si fulan ABC. Kemudian dapat 2 hari ABC ini ngundang saya untuk makan, nggak ada masalah, boleh aja. Karena yang penting itu kita bagikan semuanya. Kita enggak boleh ngambil. Cuma jangan dibikin ilah. Ya, jangan dibikin ilah. Ilah ini dibikin apa ya? Dibikin alasan. A tak kasih, B tak kasih, C tak kasih. Nanti jangan lupa ya, kalau sudah jadi nanti undang saya makan. Nah, ini sama aja bohong. Ini namanya ngambil kesempatan ini. Ini enggak boleh. Jadi kalau Anda ngasih, kalau itu korban wajib, kasihkan kepada ABC, Anda enggak ngomong apa-apa. Tapi ketika dapat 2 hari Anda dipanggil ABC untuk makan, nah itu silahkan, enggak ada masalah. Yang penting jangan ngasihnya seperti itu, ngambil ilah, itu yang enggak boleh. Jadi kalau korban wajib Anda bagikan kepada orang, kemudian Anda tidak tahu korban itu dimasak, kemudian Anda makan, itu enggak ada masalah, boleh-boleh aja karena Anda sudah membagikannya, ya. Paham ini ya? Jadi Anda sudah membagikannya enggak ada masalah, boleh-boleh aja. Yang penting jangan itu aja tadi. Kamu ngundang saya hari Senin ya, kamu hari Selasa, kamu hari Rebo, kamu hari ini masak yang enak nanti undang saya. Nah, ini enggak boleh ini. Berarti kan dia tahu kalau itu daging dari dirinya. Ini enggak boleh. Ya kan?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Begini Beb, kebetulan saya ini kan panitia kurban. Nah, beberapa hari yang lalu ini ada tetangga saya yang non muslim mau ikut berkorban yang patungan 3 juta itu. Itu gimana Beb? Bisa diterima apa enggak itu? Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, syaratnya korban itu kan harus orang Islam. Kalau enggak orang Islam enggak bisa. Kalau dia mau patungan, ya untuk makan-makannya, untuk biaya motongnya silahkan, kasih-ngasih makan enggak apa-apa. Tapi kalau untuk korban ya enggak bisa lah. Korban ini syaratnya kan harus orang Islam. Harus Islam, enggak bisa. Dagingnya aja dibagikan kepada non-muslim enggak bisa kok. Apalagi dia mau korban. Ya kasih tahulah, nyumbang makanan, nyumbang minuman umpamanya, atau untuk biaya potong tukang jagalnya umpamanya, silahkan, enggak ada masalah, enggak ada masalah. Ya, yang penting enggak usah ikut patungan di 3 juta itu. Enggak bisa karena syaratnya tidak terpenuhi. Syaratnya tidak terpenuhi. Nanti akhirnya korbannya enggak sah. Ya, seperti itu ya. Jadi harus orang Islam. Kemudian hati-hati ya, kulit jangan dijadikan ongkos. Hati-hati. Man ba'a jildal udhiyah fala udhiyalah. Barang siapa yang menjual hewan kulit korban, maka korbannya tidak sah, kata Nabi Muhammad. Hati-hati. Ongkos motong sapi 500, tukang jagalnya ngomong bayar 300 saja Beb, kulitnya saya ambil. Jangan mau. Jangan mau. Motong kambing 200, 100 saja Beb, kulitnya saya ambil, kata tukang potongnya. Jangan mau. Kenapa? Itu dihitung jual Anda. Enggak boleh. Jadi pilihannya dua. Kulitnya Anda ambil, Anda pakai sendiri, Anda gunakan sendiri, atau Anda sedekahkan. Jangan dibuat ongkos. Kalau dibuat ongkos maka tidak sah. Hati-hati panitia masjid. Ya, panitia masjid hati-hati. Jangan jual beli ongkos kulit. Kulit disedekahkan. Yang afdol itu kalau tukang jagalnya mampu, kaya, kulitnya kasihkan fukara wal masakin, nanti fukara wal masakin ini yang jual ke tukang jagalnya. Seperti itu aja, itu yang afdol. Ya, jadi kalau tukang jagalnya mampu, kaya, jangan dikasih ke dia, kasih ke fukara wal masakin. Kasih pengurus masjid yang miskin, kasihkan suruh jual. Itu enggak apa-apa. Yang penting intinya disedekahkan. Jangan dibuat untuk ongkos. Hati-hati ya. Kulit jangan dibuat untuk ongkos atau biaya motong, enggak boleh, atau dijual enggak boleh. Kepala, tukang jagalnya minta saya motong tapi biayanya kepala saja, enggak boleh, enggak sah. Intinya seluruh korban tidak boleh dijual atau dijadikan ongkos, baik kulit maupun kepala sapi atau kepala kambing. Hati ya, hati-hati. Yang repot ini kalau pulang pengajian lupa semuanya. Makanya yang bagus ini yang bawa buku, bawa pulpen, dicatat. Ya kalau lupa nanti dilihatlah di Facebook, diulangi lagi tata caranya. Ya, jadi yang belum ikut Facebook, ikut Facebook. Ya, Facebook Majelis Rotibul Haddad Bro. Nanti di sana kalau Anda lupa bisa Anda setel, tinggal ngulangi lagi aja hukum-hukumnya seperti apa biar Anda enggak lupa ya. Wallahu a'lam bishawab. Ada permintaan suratul Fatihah untuk yang sedang sakit. Yaitu untuk anak Muhammad Aulian Al-Zayid binti Edo, bin Edo. Kemudian ada Syarifah Nabila binti Taufik Al-Jufri, Syarifah Emma Diana binti Abdullah Al-Jufri. Kemudian Syarifah Maryam Al-Bahar binti Umar Al-Bahar. Kemudian binti Zainab Al-Jufri. Kemudian anak Muhammad Mauliansah yang sedang sakit. Dan juga mungkin kalau ada orang tua kita, guru kita, suami kita, istri kita, atau anak-anak kita, kawan kita, tetangga kita yang sedang sakit,
mudah-mudahan diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa taala, zahir maupun batin diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma isfi anta syafi wa afi antal muafi la shifaa illa shifaa'uk, shifaa Allah yughri saqaman wa alaman bi sirri nabi wa ala nabi bi sirri. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lebarannya hari apa ya? Hari Minggu ya, bukan Sabtu ya? Hah? Yang dari pemerintah apa? Kok ada Sabtu Minggu ini? Hah? Pemerintah Minggu ya? Iya, pemerintah Minggu ya. Ya berarti minggu depan masih pengajian. Ya, kalau kemarin lebarannya Sabtu pemerintah, dilihat aja, tapi kelihatannya diumumkan Minggu. Ya, kalau lebarannya Sabtu, ya berarti pengajiannya libur karena malam takbiran, panitianya ribut, repot ngurusi korban. Tapi kalau memang lebarannya Minggu, ya, malam lebarannya malam Minggu, berarti Jumat malam Sabtu yang akan datang masih pengajian. Ya, nanti dilihat aja pemerintah hari apa. Tapi insya Allah kalau enggak salah hari Minggu pemerintah. Jadi minggu depan masih pengajian karena minggu depan malam Sabtu. Puasanya hari Sabtunya puasa Arafah. Ya, hari Sabtunya puasa Arafah tanggal 9 Dzulhijjah. Jadi Anda yang bagi mampu kalau bisa mulai hari ini puasa sampai tanggal 9. Kalau enggak bisa ya diambil Senin, Kamis sama hari Sabtunya yaitu hari Arafah tanggal 9 Dzulhijjah. Ya, mawa alam bisawab. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman. La ilaha illallah al-ma'bud fi kulli makan. La ilaha illallah al-ma'bud fi kulli makan. La ilaha illallah al-mazkur bi kulli lisan. La ilaha illallah al-mazkur fi kulli lisan. La ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan. La ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan. La ilaha illallah kulla yawmin huwa fi shan. La ilaha illallah kulla yawmin huwa fi shan. La ilaha illallah al-aman al-aman min zawalil iman. La ilaha illallah al-aman al-aman min zawalil iman. Wa min fitnati syaitan. Wa min fitnati syaitan. Ya qadimal ihsan. Ya qadimal ihsan. Kam laka alayna min ihsan. Kam laka alayna ihsan. Ihsanukal qadim. Ihsanukal qadim. Ya hannan ya mannan. Ya hannan ya mannan. Ya rahimu ya rahman. Ya rahimu ya rahman. Ya ghafuru ya ghaffar. Ya ghafuru ya ghaffar. Ighfir lana. Ighfir lana. Warhamna. Warhamna. Wa anta khairur rahimin. Wa anta khairur rahimin. Wa sallam على سيدنا محمد وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين. يا ربنا اعترفنا بأننا اكترفنا
ألا العذرى أشربنا فتب علينا التوبة لكل حوبة واستر لنا الأوراط روعتي واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع أمين ربي اسمع فضلا وجود منا لا بانتساب منا بالمصطفى الرسول صلي صلى وسلم ربي عليه أدى الحب وآله وصحبه والحمد للإله في بدء والتناهي تقبل الله منكم